Stelpur, hvað segir komnar til Þýskalands og leikur framöndan, hvernig er stemningin í hópnum? Hún er bara mjög góð eins og vanalega, ég held að. Já, allir í góðum gýr eftir 8-0 sigur síðast, þannig að... Þetta verður kannski aðeins erfiðari leikur á föstudaginn heldur en síðasti leikur heima í Laugardalnum. Já, hann verður töluvert erfiðari og allt öðruvísi. Já, ég held að við getum alveg undirbúið okkur það að við erum ekki að fara að stjórna þessum leik og við erum kannski meira að fara að hugsa að svona verja marki okkar og kannski ná að potinn einu. Já, við þurfum að verjast vel og nýta okkar sensa þegar við fáum það. Það er þessi tveir leiki núna, Þýskaland og Tékkland á þriðjudaginn næstu viku svo. Það þarf ekki að tala mikið um það hversu mikilvægt það er að ná góðum úrslitum upp á svo framhaldi í riðlinum. Nei, auðvitað ekki. Við þurfum náttúrulega, ég byrja bara leiknum á föstudaginn og ég eins og ég sagði að verjast vel og nýta okkar séns að þeir koma og svo er leikurinn á þriðjudaginn, það er bara annað verkefni sem við pælum í eftir leikinn á föstudaginn. Já, ég held að það sé líka bara hörku lið það sem við erum búin að sjá, þá eru þetta bara tveir mjög erfiðir leikir, þannig að það var auðvitað bara draumur að koma kannski heim með einhver stig í farteskinu sko. Þýskaland og alltaf ekki divið, Tékkland um daginn? Nei, við skoru, í Tékkland skoraði sjálfsmarkaðurinn 1-0, þannig að... Já, ég held að þú veist, það eru svona lið eins og Tékkland sem að við hefum kannski farið auðvitað með fyrir nokkrum árum, þetta eru bara þjóður sem eru á mikill uppleið. Og sýna bara núna að þetta var bara hörkuleikir.